Hola amigos, bienvenidos a mi canal Políglota Hippie, donde nos dedicamos a aprender y enseñar diferentes idiomas. El día de hoy vamos a ver qué significa el nombre de tu ciudad en náhuatl. En México y en muchas partes de Centroamérica hay muchas ciudades, estados o municipios con nombres de origen náhuatl y tienen muchos significados que poca gente conoce y vamos a ver en este video qué significa cada nombre y pues esperemos que esto nos sirva como un recurso para aprender un poco sobre el idioma náhuatl. Así que vamos a empezar. Aunque antes de empezar hay que aclarar que muchos de estos nombres ya han sido, por así decirlo, españolizados o adaptados al idioma español, por lo que la pronunciación no siempre va a ser fiel a la pronunciación del náhuatl. Y en muchos casos las palabras han sido deformadas para adaptarse a la pronunciación del español. Así que el primer ejemplo va a ser sobre la hermana República de Ecatepec en el Estado de México. El nombre Ecatepec viene de las palabras en náhuatl, ejecatl y tepetl. Ejecatl significa aire o viento y tepetl significa cerro o montaña. Pero hay que aclarar que el náhuatl es un idioma aglutinante, por lo que muchas palabras se aglutinan, o sea, que se pegan en una sola palabra hasta formar una palabra gigante, pero para aglutinar tenemos que eliminar el sufijo absolutivo. El sufijo absolutivo básicamente son todas las palabras que terminan en tl, tli, li, in o itl. Lo que tenemos que hacer para aglutinar las palabras es quitar esa parte de las palabras y le pegamos la otra palabra al final. Así que, por ejemplo, para aglutinar ejecatl y tepetl, a ejecatl le tenemos que quitar la TL, por lo que nos queda ejecaltepetl, que significa cerro del viento. Luego tenemos el nombre del estado de Jalisco, el cual es la aglutinación de tres palabras: Xali, Ixtli y el sufijo co. Xali significa arena, Ixtli significa superficie y co es un sufijo que indica que es un lugar. Así que vamos a ver las tres palabras para ver cómo se aglutinan. Xali termina con li, así que le quitamos li y nos queda xal. Ixtli termina con tli, así que le quitamos tli y nos queda ish. Xalish y al final le agregamos ko, xalixco, el cual significa lugar en la superficie de la arena. Luego tenemos el nombre de la alcaldía Xochimilco en Ciudad de México, la cual debe su nombre a tres palabras del náhuatl: Xochitl, que significa flor, Mili, que significa milpa, y de nueva cuenta el sufijo co, que otra vez significa que estamos hablando de un lugar. Así que Xochitl termina con TL, le quitamos la TL. Mili termina con li, así que le quitamos li, así que nos queda Xochi y mil, lo cual aglutinando nos quedaría como Xochimilco, que significa lugar de milpas de flores. En lo particular, este es uno de mis nombres favoritos. Ahora vamos con la alcaldía Iztacalco, la cual viene de tres palabras en náhuatl: Iztat, que significa sal, Cali, que significa casa, y de nueva cuenta el sufijo co, que de nueva cuenta pues significa que estábamos hablando de un lugar. Así que a las palabras vamos a quitarles el absolutivo. Por ejemplo, Istat pues termina con TL, así que le quitamos TL y nos queda Ista. Y Cali termina con li, así que le quitamos li y nos queda cal. Después aglutinamos y nos queda Iztacalco, lugar de las casas de sal.
Luego tenemos el nombre de Atizapán, el cual viene de las palabras atl, que significa agua, tizatl, que significa arcilla, y pan es un sufijo locativo, pero nos indica que estamos encima de algo, ¿no? Significa sobre algo, sobre la superficie de algo. Así que vamos a empezar a quitar los absolutivos. Atl, pues termina con TL, así que nos queda A. Tizatl, pues termina con TL, así que nos queda tiza. Y pan, pues se queda exactamente igual. Atizapán significaría algo así como encima del agua de arcilla, o se hace encima del barro. Luego, muy cerca de Catepec, tenemos el municipio de Coacalco, el cual viene de las palabras coatl, que significa serpiente, cali, que significa casa, y de nueva cuenta el sufijo co, que significa lugar. Así que vamos a quitar los absolutivos. A coatl le quitamos la TL y nos queda coa. A cali le quitamos li y nos queda cal. Y agregamos co. Coacalco, lugar de casas de serpientes. Ahora vámonos fuera del Estado de México y Ciudad de México. Vámonos hacia el estado de Morelos, más específicamente a la ciudad de Cuautla, la cual debe su nombre a las siguientes palabras: Cuautli, que significa águila, y el sufijo tlán, que significa tierra de o tierra donde abunda algo. El sufijo tlán es parecido al sufijo landia en español. O sea, por ejemplo, si queremos decir lugar donde abundan las águilas en español, diríamos Aguilalandia, ¿no? O lugar donde abundan los nopales, Nopalandia. Algo así significa el sufijo tlán. Así que vamos a quitar los absolutivos. O bueno, en este caso nada más sería un absolutivo, que sería de la palabra cuautli. Le quitamos tli y nos queda cuauj. Y ya nada más falta pegar tlán. Así que la pronunciación real en náhuatl sería Cuautlan, que significaría lugar de águilas o lugar donde abundan las águilas. Ahora, regresando a la capital del mundo, el Estado de México, vámonos a Cuautitlán Izcalli. Esta viene de las palabras cuahuitl, que significa árbol, titlán, que es parecido al sufijo tlán, pero titlán significa en medio de algo. Luego tenemos la palabra isa, que en la antigüedad, en el náhuatl clásico, era un posesivo que significaba tuyo. Hoy en día, el posesivo isa pues ya no se utiliza y en el náhuatl moderno pues ya no existe. Y luego tenemos cali, que significa casa. Así que vamos a quitar los absolutivos. Cuahuitl termina en TL, así que nos queda Cuahuí. Y solamente le pegamos Titlán. Cuahuititlán. En medio de los árboles. Y a Isa, pues le agregamos Cali. Izacali, que significa tu casa. O sea, sé que Cuahuititlán Izacali significaría como algo así como tu casa en medio de los árboles. Regresando al estado de Morelos, tenemos Zacatepec, la cual viene de las palabras zacatl, que significa zacate, o sea, una palabra que aquí en México conocemos mucho, pero en otros lugares o en el norte del país no conocen, que es zacate, que significa pasto, y tepetl, que significa cerro. Así que realmente se diría Zacatepetl, que significaría cerro del zacate o cerro del pasto. Ahora, de igual manera, cerca de la hermana República de Ecatepec, la capital del mundo, tenemos a Nezahualcóyotl, la segunda urbe más grande del Estado de México. Ahora, si recuerdas tus clases de historia de la primaria, recordarás que Nezahualcóyotl fue un tlatoani
o sea, un gobernante de la región de Texcoco, y que es famoso por algunos de sus poemas y también es famoso por ser quien aparece en los billetes de 100 pesos. Pues los tlatoanis no tenían un nombre como tal, sino que tenían una especie de apodo que los dotaba de misticismo. Así que vamos a ver qué significa Nezahualcóyotl. Viene de las palabras Nezahuali, que significa ayunar, y Coyotl, que significa coyote. Así que ambas palabras vamos a quitarles el absolutivo, que es Nezahuali, pues termina en li, así que le quitamos li y nos queda Nezahualcóyotl, que significa el coyote en ayunas. Pues, o sea, como que resaltando que Nezahualcóyotl era un líder bravo, ya que pues, los coyotes en ayunas son de los animales más bravos que hay en la naturaleza. Y pues también dotando al líder de Texcoco como una persona sin miedo. E incluso tal vez con dotes de ser una persona despiadada. Este es solo un pequeño recopilado sobre algunos lugares de nombre de origen náhuatl, pero existen realmente muchos, muchos más. Así que si quieres una parte 2 o 3 o 4 de este video, puedes dejarme en los comentarios que quieres una parte 2. Y tú también dime de dónde eres para traducir el nombre de tu ciudad, estado o municipio, ya que no solo en México existen nombres de origen náhuatl para ciudades o estados, sino que también en Centroamérica, en lugares como El Salvador, Guatemala, Honduras y hasta Costa Rica. Y pues ya sabes que si te gusta este contenido puedes apoyarme con un like, con un comentario, suscribiéndote y expresándome tus dudas. Así generamos una convivencia cool en esta comunidad.